Маны тэҥэ Тааттаҕа көмүс күһүн атыы-эргиэн дьаарбаҥката эмиэ ыытыллынна. Манна оҕуруот аһын арааһа, сир аһын амтаннааҕа тэлгэннэ. Сиһилии биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Улуус тыатын хаһаайыстыбалара эти-үүтү дэлэтээччилэр биирдиилээн дьон өлгөм үүнүүлээх оҕуруоттарын аһа, сибиэһэй ынах сибиинньэ этэ сайын устата үргээбит сир астарыттан барыанньа эгэлгэтэ, көмүс хатырыктааҕа бу күн атыыга үгүс. Хүрбэччэ баһанар хаһаайыстыба уон нэһилиэктэн кэлэн кытта сылдьаллар. Оннааҕылара чааһынай дьоннор. Хортуоппуй үүнүүтэ үчүгэй. Билигин тонна, балтараа тонна курдук эт атыыга бара турар бу. Нэһилиэктэртэн кэлбит ынах этигэр ханна да уочарат, сыана араастастар да атыы түргэнник барда. Аты биһи байтаан ынах болон бу хайадыбыт аҕа саҥардыы оҥордубут. Атаак тиҥэһэ тыаҕа асыбыт улаҕасты мэ хатылыахпыт этэ. Биир тиҥэһэ этин аҕалбыт. Ата барда барда бу бүттэ. Быарбы хаалла. Аҕысты мэһэх. Ылаллар эбит аха. Сыаната хороҕо удамыр кыанаҕа түбэһэн хөптөөҕөппүн ыллым. Аҕыстыы мөһөх сөп буолуо сүүһэ аччаабытына. Бүгүн эбиннээтэ ыллым. Киилэтэ алта мөһө биоһун. Өтө көл киэнэ. Кырдахпына сүө курдук. Чымынаайы агрооскуолатын оҕолоро бэйэлэрэ көрөн-истэн үүннэрбит оҕуруоттарын аһыттан ордорунан атыыга аҕалбыттар. Хортуоппуйбутун аҕонтон тахха куулуллубут. Уонна ону таһынан хапыста, сүбөкүлэ, моркуоп олоттубут. Быйыл ото үүнүү үчүгэй. Алаас курдук наһаа курааннаабата. Ол иһин буоллаҕына оттон онно көрөөччүлэрбит иһин хайааннар уу кутан хайаан быйыл көрүүбүт үчүгэйдик барда. Уус Тааттаттан Ивановтар дьиэ кэргэн сыл аайы маннык тэрээһиннэри көтүппэт. Саас лууктан саҕалаан уһун сайын устата оҕолорун, сиэннэрин батыһыннара сылдьан айылҕа бэлэҕин сомсор үтүө үгэстээхтэр. Ото бу барыта сира. Үүннэрии. Басы бэйэҕит үргээтигит Бэйэбит. Семьяна. Быйыл маннык социальнай курдук хайатыбыт, маннык тиийиммэт ыаллар оҕолорун босхо дьэһэ сир астаттыбыт. Онно бэйэбит сиэннэрбит эмиэ улаатаннар эмиэ эбии маннык оскуола били баһаарга ярмаркаҕа атыылаһалларыгар били эмиэ хаччы оҥоннулар. Бэйэ оҥорон таһаарар продукциятын үөрэ-көтө атыылаһар, сибиэһэйдии амсайар тэрээһиннэр өссө да былааҥҥа элбэхтэр. Аны идэһэ саҕана маннык дьаарбаҥкаттан дьон-сэргэ кыһыҥҥы хаһаастарын булунуохтара. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.